Welcome to today Fresh Manna. Sugar lips, poisonous heart. Psalm 55, verse 21. Their words dey smooth like butter, but their heart strong like stone. Their words smooth well well like pomade, but na dagger dey under their tongue. Words get weight o, far more than we realize. Some kind talk fit sound rude, sharp, or insensitive, but dem no get bad mind inside. Other words, however, dey carefully arranged to wound, deceive, or manipulate. Bible don warn us many times say even if words sweet for ear, the heart fit dey corrupt. Some people sabi talk with charm, warmth, and fake kindness, but under all of that sweetness, their motive no pure. Scripture no dey hide this truth. E dey warn us make we no fall for flattering lips and make we check our heart so that we too no go fall into the same trap. Sweet words, corrupt motives. David paint picture of person wey dey talk soft, reassuring, even comforting, but inside their heart, wahala dey. Na this one be sugar for lips, but poison for heart. Dangerous contradiction where wetin person dey show outside no match wetin dey inside. No be just hypocrisy, na deliberate deception. This kind mismatch between appearance and reality dey make such people spiritually and relationally dangerous. We don meet people like this for life. People wey their kindness na only for surface. Their words dey soothe, but their intention dey scatter trust. This kind duality dey push us to sharpen our discernment and to depend on Holy Spirit to know when sweetness dey come as cover. The Pharisees dem get polished speech but poisoned heart. Jesus face this matter head on with the religious leader of him time. Dem sabi talk the right talk, pray impressive prayers, and use religious language wey dey make people respect them well well. But behind all those polished grammar, their hearts dey stubborn, proud, and far from true devotion. Jesus expose them. He say, "These people dey honor me with their lips, but their heart dey far from me well well," as he tell us for Matthew 15 verse 8. Their problem no be ignorance, na insincerity. Dem master the performance of holiness, but neglect the real substance. This warn us say eloquence no be integrity, and religious fluency no be spiritual maturity. A kiss wey hide betrayal. One of the strongest Bible example of deceptive affection na Judas kiss. Something wey suppose to show loyalty turn to betrayal. Jesus ask am for Luke 22:48, "Judas, you dey betray the Son of Man with kiss?" The act tender, but the heart behind am wicked. Kiss suppose to show love, betrayal na the opposite. Judas show us how appearance fit dey deceive. This one remind us say no be everybody wey approach us with warmth dey truly for us. Sometimes the worst harm dey come from people wey dey hide their intention under false affection. God desire dey simple, but e dey deep. He want our speech and our heart to align. David pray for Psalm 19 verse 14. He say, "Make the words of my mouth and the meditation of my heart, make dem dey pleasing for your sight." True transformation no dey come from trying to sound honest. E dey come when God reshape our heart so that our words go naturally reflect in work inside us. When God heal and cleanse our heart, our speech go automatically become life-giving. To walk in integrity means say, make you no use words as weapon. Resist the temptation to manipulate with flattery. Choose authenticity even when e hard. E also means say make we ask God to show us areas where we dey project image wey no match our inside. So no matter what you dey, make you remember say your lips so, e suppose to be words wey dey bless, na im go come out of am. No be lips wey dey spit out bad things, bad words wey go harm other people. Make you try, make you no get sugar-coated lips, come get poisonous heart. Make you come ask yourself this reflection questions dem. Where you dey see the gap between wetin you dey talk and wetin you truly think or feel? You don allow flattering words influence you instead of to check person character? Which spiritual practice dey help you keep your heart honest, soft, and aligned with God so that your words go naturally carry truth and grace? Make your prayer come be, "Lord, cleanse and steady my heart so that my words no go be performance, but true reflection of your work inside me. Give me discernment to see through flattery and sweet words wey dey hide harm. Teach me to speak with honesty, kindness, and integrity. Align my heart and my mouth so that both go bring you honor in Jesus' name. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this message and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. Or you for blogger.com, na Fresh Manna. You fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.